Siemanko, jestem ja i ty, bo dzisiaj dostałam tableta. Dlatego z nią teraz nagrywam i chcę zobaczyć, jaka będzie tego jakość. Jak nie słabo słychać, to w sumie normalka. Mam tu rysik, który jest sobie postawowany do mojej przykrótki. Możecie mnie kojarzyć. Już. Możecie mnie bardzo dobrze kojarzyć. Czekajcie, postawię was tu. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Proszę i dużo komentarzy. Tu. I tu łapka w górę. A tu subskrypcja. Kocham was, pa pa.